أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Ya kah? Tapi si gair itu andalil, ya kah? Si gair itu ada bisi napa? Nah, badalil si urang itu ada bisi dalil, sorong nang kada be. Amma idza arafta dalil, amun kita sorong nang bisi dalil, fa anta arifun, ngarannya arif. Ya kah? Nah, itu arif ngarannya jadinya. Sudah, apabila badalil. Walasta bimuqallidin, namun badalil. Habis. Wa taqlidu fil furu'i wajibun ala kulli man lam yablugh darajatal ijtihad. Nah, bataklid ini wajib hukumnya atas urang nang kada sampai ka darajat mujtahid. Lamun model Imam Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali, ayu aja ikam kada usah bataklid pada urusan fikih ni. Furu' tu fikih. Ngerti lah? Ayu aja ikam baulah sorong, memaham sorong, Qurannya, hadisnya ikam paham soronganan, begini ikam hukum, maambil sorong. Asal ikam makom mujtahid model Imam Syafi'i, Maliki, Hambali nang. Lamun kada sampai ka makom nitu, janggut kada panjang, baik itu wajib hukumnya batak. Nah, jadi hukumnya bataklid di dalam furu' wajib. Apabila urang handak baijtihad soronganan, sudah meninggalkan kewajiban. Nah, sabiji pulang itu di dalam taruh. Jangan handak bawani-wani. Kalau pang basudah artinya paham Quran, paham hadis, lalu memaham ilmu, anu memaham hukum soronganan, kada umpat lawan Imam Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali, kenapa? Jangan. Kita ada imam, fikih ada imam kita, entah kalau Nawawi, Rafi'i, entah kalau nang umum di sini, entah kalau lah, Syafi'i di atas kita. Nah, lamun artinya bicara tauhid, ada kalau imam kita. Nah, Abu Mansur Maturidi lawan Abul Hasan Asy'ari ini sudah, entah kalau lah, entah kalau ada sudah imam-imam kita ditentuakan itu tadi. Tapi hukumnya bataklid nang wajib ini di masalah furu' kepada urang nang kada sampai ka derajat. Ya, nang qala fil Jauharah, wajibun taqlidu hibrin minhumu. Nah, ini wajib bataklid daripada urang nang alim-alim daripada mereka itu. Paham lah? Wa amma taqlidu fi aqaid tauhid, lamun tauhid pang bataklid ujar abah aja, ujar guru mintu aja kada badalil, fa fihi khilafun. Nah, hilaf. Nah, hilaf. Nang tadi kita ada kan membicarakan taklid nang di tadi. Nah, itu. Hukumnya hilaf. Nah, wal haqqu, tetapi di dalam kaul nang hilaf ada nang bujur. Annal muqallida mu'minun. Urang nang bataklid itu mukmin. Nah, bisa surah. Salah, selamat imannya nang selamat sudah. Tapi sahih, nah, ya sahih. Lakinnahu yakunu asiyan, tapi masih badasa. Di mana badasanya? Bi tarkid dalil ijmali, meninggalakan dalil secara global. Nah, itu. Dari jumlah kan intinya sudah baharu alam minta. Baharu alam itu aja ya, tak ada hendak mencari arti baharu napa garang. Asalnya kada ada, lalu ada. Paham lah? Arti baharu alam, tah, ini kalau kada paham. Napa arti baharu alam? Ini baharu aja, gimana teh itu? Nah, lah, ini apa? Ini arti baharu alam itu asalnya kada ada lalu. Di apa jar nang asalnya ada lalu ada? Nah, itu ngaran baharu. Umpamakan nang tadi, nang kaya daun timbangan. Sama antara ada lawan kada adanya sama. Nang jadi pak barat sebelah, ada nang membarati. Nang jadi ada, ada nang maadaakan. Mustahil ada soronganan, mustahil barat kah? Soronganan. Paham lah? Nang kaya itu tah. Nah, badalil ngarannya sudah tu salamatan. Arif ngarannya nang itu. Kada muqallid lagi. Habis sudah. Nah, wa huwa mutayassirun li kulli ahad. Kalau dalil ijmali ini mudah, siapa aja kawa. Habis, nah. Nah, kama idza qila, misalnya, ini kita mengenal, nah. Nah, kama idza qila lahu, ata'taqidu annallaha maujudun? Nyawa mengiktikadkan lah di hati bahwa Tuhan itu bersifat wujud? Fayaqulu, jawabnya, na'am. Wa yuqalu lahu, lalu urang manakuni nang kadua pulang, ma daliluka ala dzalik? Dalilnya napa nang wani-wani madahkan kaya itu? Fayaqulu hadzihil makhluqatu. Makhluk nang ini ya lu baharu napa? Lalu alam habis deh. Ha? Itu aja. Wa hakadza idza su'ila anid dalil an kulli wahid. Nang kaya itu tah saban butingan tah. Ha? Nyawa percayakah Allah Ta'ala itu bersifat qidam? Mawujud qidam Allah. Enda percaya Allah Ta'ala sifat qidam. Napa dalilnya, Wak? Hadzihil makhluqat. Itu aja. Nyawa percaya tu sundut bako, percaya. Napa dalilnya? Baharu alam, sabuting tu ja dalil, makanya ijmal. Itu sudah arif sudah, kada mukallid sudah. Kan nyaman aja kalau. Wahini di sekolahan ini gurunya kan membaca syahadat 50 kali ada tengah hari. Guru nang melajari itu pang badarau aja, badarau aja. Itu jadi anak kita yang sampai kada hafal sadang. Ada nang sambil bawa gegulaan baca asyhadu itu nya. Barang aja dah, lagi kita pas dia nguruk. Kita keluar pulang membaca. Wa ta'allumi wajibatit taharati, dan seperti belajar pulang wajibatit taharah, segala kewajiban-kewajiban basuci. Belajar jua, napa yo misalnya coba baca di dalam. Kal istinja, seperti baistinja ni belajar jua nang istinja. Munnya kada belajar ngalih banar urusan ini. Istinja kada tahu. Cor sudah. Ya kan? Brot sudah. Kada tahu kisah di mapa. Ada orang yang kada tahu kisah ni. Brot sudah. Ada rote orang sapuakannya, ada godo orang sapuakannya. Wangsyat tu ja Arab ni nah. Kada kawa diurus nah sekali. Napa kada tahu istinja tu lawan napa? Di mana? Pabila? Itu kalau tah balajar nitu. Kananakan sudah mulai lagi halus gin dilajari, entahlah. Acuh, acuh, acuh. Acuh apa, Mak? Acuh apa? Acuh ondon, jar nang uma. Oh, acuh ondon. Apa? Ondon tahu lah biar. Nuklir tah. Wal wudu'i, dan seperti baudu ni balajar, jangan cipui-cipui, cipui aja. Hah? Di antara baudu nitu ada kalau orang ada menyapu telinga, anu apa, menyapu kepala. Nah, ya kalau lalu misalnya nang itu nah. Nah, sah lah udunya. Kada sah mun banyunya kada ada. Banamih aja. Mun kada belajar udu ni bujuran nih, kada paham nah bujuran. Tuk, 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 itu aja. Batas muha di mana kada tahu. Batas tangan nang dibasuh hinggan mana kada tahu. Membasuhnya kada bujur. Cipui-cipui aja. Apalagi musim dingin ini. Batis hinggan mana nang basuh-basuh tu kesek. Ambil. Cur. Di sininya aja nah basah. Walau saja dengan banyunya cur. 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 Coba binian kah kada begaduh? Pria kah? Wanita kah? Pria kah kada jadi kah? Kalau kamu di sininya nang apa kisah? Nah, munnya kada balajar nih, sumbahyang menahap, kadang-kadang jadi imam saku. Baudu kada bisa. Iya kan lah? Baistinja kada bisa. Nah, di mapa nih balajar udu kaya mapa nih. Nah, wal gusli, nah mandi. Belajar jua mandi. Itu kena aja mandi, kunjasan aja nang tahu. Sarangan dulu nah. Nang sopahani masuk bang budak lah jangan. Nah. Wa ta'allumi wajibatit tahara. Nah, kita keluar pulang baca. Wassalati. Nah, wajib-wajib sumbahyang. Coba kita ke dalam. Ai wa wajibati shalah ka syurutiha, belajar syarat-syarat sumbahyang. Berapa syarat sumbahyang? Lima. Entahlah, suci badan, suci tempat, suci pakaian, ya kah? Menghadap kiblat, mengenal masuk waktu. Entahlah lah. Nah, itu teh belajar nih itu namanya syarat ngarannya. Itu. Nah, apalagi wa arkaniha rukun. Rukun tu nang mulai artinya napa? Nah, rukun tak niat mulai. Entah kalau rukun tak sampai ka salam. Itu rukun ngarannya tak. Entahlah 13 tadi nah itu. Jadi batapih tu lain rukun, itu syarat tadi. Ya kalau nutup aurat ya lah. Syarat nih ta. Perbedaan syarat lawan rukun, pabila mulai masuk, nah ngarannya rukun, pabila sebelum masuk sampai ka masuk ngarannya syarat. Mbah model nang batapih itu nah, batapih kalau ngarannya tutup aurat ta, mulai sebeluman Allahu Akbar sampai salam tetap aja kalunya. Nah itu jadi sebeluman masuk sampai masuk. Lamun di dalam itu aja ngarannya rukun, nah itu perbedaan aja pang nah itu. Kalau kada tahu tak bagus tahu jua. Kita babulik, tapi mudah-mudahan dengan adanya babulik nih, Mudahan urang batobat tu babulik jua. Kalawasan sudah nah, tapi tabaca ya lagi nang sabigi-sabigi. Tahu ja kah kita mambaca ya nang di rumah nini. Mau lah ikam kita balajar anu sorop lawan nahwu lah. Mau jua nini nah. Bakisah. Wa ta'allumi wajibatit taharah. Nah lah. Insya Allah nah, aku sambil mendoakan minta lah. Ikam aja balajar bahimat di sekolahan, tadi rumah mutalahi pulang. Besok wa ta'allumi shaumi, balajar pulang napa puasa, balajar jua. Nah, itu. Anu, bi an ya'rifa anna waqtahu, dengan bahwasanya ia, bi an ya'lama, dengan bahwasanya ia mengetahui anna waqtahu minal fajri ila ghurubi syamsi. Waktunya puasa mulai subuh sampai tinggalam matahari. Munnya kada paham kena sangkannya puasa itu sadauhnya. Jadi minal fajri ila zuhri. Puasa sadauh. Wa annal wajiba fihi, dan bahwasanya nang wajib pada saum tadi. Nah, pada si puasa an-niyatu wal imsaku anil muftirati. Nang wajib di dalam puasa pertama berniat dalam hati malam, wal imsak siang hari menahan diri daripada segala nang membatalakan. Nah, apa nang membatalakan? Min aklin, makan, apa aja nang dimakan. Wa jima'in, jima, wa nahwihima, seumpama kaduanya. Wa an yastamirra wa dzalika, wa an dzalika yastamirru ila ru'yatil hilal. Dan bahwasanya yang demikian itu puasa teras-terasan sampai melihat Syawal. Ya lah? Melihat napa? Bulan Syawal. Au tamamil iddah, atau 30 Syawal ganap. Lamun kada dilihat bulan, bukan? 30 ganap. Minta. Itu belajar nitu. Wa ta'allumi wajibati ma lazimahu minaz zakah. Dan wajib pulang belajar napa nang lazim lawan sorong daripada zakat. Nah, ya belajar nisabnya, entahlah belajar haulnya, entahlah tah belajar mustahaknya ke mana. Nah, mintu belajar nitu lamun urang nang cagar bajakat. Wa ta'allumi kaifiyatil haji. Nah, mudah-mudahan nang baluman, nah baik nang di sini, baik nang mendangar di rumah, nang baluman bisa tulak haji, mudah-mudahan dengan kemurahan Allah, berkat Rasulullah, mudahan dimudahkan Tuhan tulak jua ke sana, mudah-mudahan lah. Nah, itu kasihan nang baluman. Nah, apalagi wa ta'allumi kaifiyatil haji idza azama ala fi'li. Tapi balajar nang artinya napa? Kaifiat haji lamun ada azam handak menggawi. Lamun kita kada handak tulak lagi, kada wajib pang kita balajar. Mun handak tulak, balajar dulu kita babul haji. Nah, itu. Walaupun di tangah lurung misalnya napa ada guru kawal, walaupun artinya napa di Makkah kena kawa aja, tapi sabalumannya bahaji musti kita napa balajar jua dulu babul haji. Lebih baik di sini dulu belajar babul haji. Nah, itu. Karena di sana nang iyaannya hukumnya wajib belajar itu bagi orang nang handak tulak. Jangan tahu tulak-tulak mintu aja lah kah? Ngalih kena. Iya nang bahapa menggawi. Hajar Aswad kaya itu aja gasang. Nya ada pang Hajar Aswad gasang nang katiak urang. Wa ta'allumi kaifiyatil haji idza azama ala fi'lihi. Ya kan, asa kaganangan pulang lah. Di sana Haji Jani, aku nih Haji Jani kawa kan. Tahu tuh Banten maka larut kita bulik aja nih ya. Maka bila pulang nih. Inya kawa 5 tahun sekali gini. Nah, macamnya. Wa daqiqatu, apa dang dulu? Bi an ya'lama arkanahu. Nah, belajar dulu rukun haji berapa. Nah, itu. Wa wajibatihi, segala wajib-wajib haji berapa. Itu belajar. Wa daqiqatu. Nah, adapun nang halu-halusnya biar kita kada tahu kada apa-apa jua. Ya kah? Ha? Nah, itu. Tapi ini bagus pang lamun tahu. Ini daqiqah kan lalawanan zahirah nang tadi. Ada nang di luar, ada nang halus. Nang halus ni biar kada tahu kita kada wajib, tapi bagus jua tahu. Nang kaya apa nang halus? Nahu ma law asmara nakhlun aw karmun marrataini fi amin wahidin min annahu la tudammu ihdahuma ilal ukhra fi nisabiz zakah. Jikalau babuah, artinya nakhlun apa? Kurma, au karmun, anggur, dua kali setahunnya, kada dikumpulakan salah satunya kepada nang satunya di dalam nisab zakatnya. Itu tahalus sedikit nini. Ini tuan guru, tuan guru ja nang tahu, mun kita nang anu ni kada usah tahu nitu, takun sidin cukup aja, paham lah. Nah, itu masalahnya. Wa qala al ulama rahimahumullahu ta'ala. Ujar ulama rahimahumullahu ta'ala, apa hukumnya apabila urang alim disebut rahimahullah? Apa hukumnya menyebut rahimahullah? Amalaman itu kita baca sunat. Di dalam tak, wa yusannu taraddi wa tarahum alal ulama wal ubbad wal akhyar, ya kah? Ya kah? Di sebelah nomor 8, katakanlah. Itu hukumnya sunat dah. Bapahala kada sunat tak? Habis sudah. Napa ujar ulama rahimahumullah ta'ala, "Man shalla jahilan bi kaifiyatil wudu'i was salati lam tasihha salatuhu." Ya kah? Barang siapa sumbayang hal keadaannya, hal nang eta. Ya kah? Barang siapa sumbayang, iya, hal keadaannya bungul lawan cara-cara udu kada tahu, cara sumbayang kada tahu, tapi tabalujur pas. Ya kalau nih, kata tabalujur pas kalau nih, cuma kada tahu. Napa ya tak umpat-umpatan ya nih, umpat-umpatan. Urang di langgar sumbayangan, umpat kaya aja lah. Balilit jua. Kaya apa urang? Oh, urang bakurimit, bakurimit jua, urang babacaan lah. Lam tasihha salatuhu, kada sah sembayangnya. Nah, apa kada balajar? Nyaman lah. Kadanya nyamanan. Nah. Ya kah? Kemudian, wa fi nuskhatin, ada nuskhah lain, ibadatuhu. Lam tasihha ibadatuhu. Seluruh ibadatnya kada napa? Kada sah sama sekali. Napa kada belajar? Nah, wa in sadafa ay wafaqa sihhata fihima ay fil wudu was salati. Sekalipun tabalujur sah pada udu dan sumbayangnya, ujar kita tabalujur sama lawan nang bujur, ya tak kada napa? Kada sah jua hukumnya. Kenapa jadi kada sah? Maka pas saja li fawati syartihima, syaratnya belajar kada ada. Syaratnya belajar. Inya kada belajar. Li anna ilma bil ibadati, karena bahwasanya mengetahui dengan ibadat itu, min uduin kah, aw salatin kah, wa nahwihima kah, itu syartun fi sihhatihima, menjadi syarat pada sah ibadat itu. Mengetahui ibadat itu, nah, mengetahuinya kah syarat bagi sahnya. Istilah syarat apabila kadada, kadada jua mas. Jadi apabila kadada menuntut ilmunya, gawi itu kada. Nah, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu maqbul mardudatun la tuqbalu. Hafal. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Zubat. Wa mata intafas syartu intafal masyrutu. Apabila hilang syaratnya seperti menuntut ilmu tadi, maka hilang jua nang disyaratkan seperti udu dan sumbayang dan ibadat lainnya. Jadi hajinya kada sah, apang kada balajar asalnya, walaupun sama gawi lawan urang, tapi sorang asalnya kada balah, ikut-ikutan banar aja ngarannya. Mengerti lah tak? Nah, itu. Nah, itu. Lamun bahaji nyaman aja nang balajar sapanjadi kawa aja, dimapa sapanjadi, di apa kita nih? Nah, ujar kawa bapakaian ihram. Ayo lah. Nah, batuntung pakaian ihram batakun pulang, baapa kita nih? Entah salah. Nah, itu. Jangan lagi baminyak harum, apa, jangan apa, baniat kita, baniat baihram. Sajaku baniat ihram haji atau napa umrah karena Allah Ta'ala. Baapa pulang batakun mintu aja, tapi sebelum bagawi batakun, kawa aja. Mun sumbayang kada kawa lagi. Allahu Akbar, baapa kita? Kada kawa lagi. Ya kada kawa lagi nih, nih. Mun haji kawa. Allah yarham Guru Haji Husin Ali. Sebelum manggawi sabuting haji, batakun, baapa man? Baapa man? Lawan julak. Amun nang pakai salah aku. Baapa man? Raja jar julak nang Husin, hatinya tawaduk banar. Tawaduk banar, alim banar kalu inya ta. Haro jar masalah haji jar nang itu saban kalian handak bagawi batakun, baapa man? Bagini. Bah itu napa pulang man? Ini sini. Mau pigi apa? Mintu pulang daripada urang tah. Nah, nang kaya Jibril lawan Nabi, nang Nabi lawan Jibril, tu napa, tu napa, tu napa, nang kaya itu caranya nang. Itu. Si nang batakun dapat pahala, nang menjawab pun dapat pahala. Sifat hati tapalihara, sifat hati tapalihara. Kada marasa napa? Kada marasa bisa hatinya. Saban butingan batakun. Tak kalah? Itu sebenarnya kisah-kisah orang saleh-saleh itu lawan kita tah, selain daripada dapat berkatnya, ada jadi napa? Tuladan. Napa lagi tadi? Masuk ke dalam dulu. Qauluhu intafas syartu adakah? Di higanya itu jua adakah? Wa huwa al-ilmu bil ibadah, tu syarat tadi. Ya, wa qaulu intafa masyruth wa sihhah. Jadi pabila tahu kada lawan ibadat nitu, maka sahnya pun hilang jua. Coba, wa fil hadis, al-muta'abbidu bi ghairi fiqhin kal himari fit tawunati. Barmula urang baibadat tapi kahada alim, kada tahu jar kita tah. Bahapal kada ibadatnya tah? Umpat-umpatan kada? Sama lawan himar mamutar putaran gandum. Tahulah inya nang tuntung sudah, balum, berapa putaran, tahulah? Ha? Di mana pamulaan? Kada tahu nih, tahu putar aja. Nang kaitu, kada tahu aja kita buntut kapalanya, kada tahu apa, kada alim, sudah mamanjangi tasbih, nah, matinya pang disasuaiakan. Mun handak pina bahimat, baibadat kalah ilmunya dulu. Kalu pina inggan ujung tasbih gin hilang sudah ibadatnya. Paham lah, Pak? Nah, itu saja. Jadi matinya tanahnya sambil kita sesuai-sesuaiakan ilmu lawan ibadat. Apa itu? Bil ha'i tahunati tadi. Wa tarkiha tahuni. Ya kah? Riwayatan itu dua riwayat. Ada hadis sabuting, al-muta'abbidu bi ghairi fiqhin kal himari fit tahuni, ada kal himari fit tahunati. Baha atawa kah? Ai li annal fiqha huwal musahhihu li kulli ibadah. Karena ilmu fikih itu adalah mensahkan seluruh ibadat. Ya kah? Nah, fikih aja. Jangan dihina-hinakan. Fikih ini mensahihakan ibadat. Kada kawa sah ibadat lamun kada bafikih. Nah, ikam handak batasawuf, mun kada bafikih kada kawa nih. Coba lihat. Tasawuf itu urangnya zuhud. Zuhud itu meninggalakan dunia, sekurangnya nang ditinggalakan nang haram, sakurangnya. Urang meninggalakan nang haram tah, sakurangnya itu zuhud tah. Mengetahui haram lawan halal di mana? Fikih. Nah, iya kah? Ini kada tasawuf dituntut badahulu, rukun wudu belum bisa. Pahabisannya pas. Pas luputnya. Nah. Habis wahiya dan bermula ia ibadat bidunihi, biduni si fikih, fasidatun, batal. Tiap-tiap ibadat kadada ilmunya batal. Fal muta'abbidu ala jahlin yat'abu nafsahu daiman kal himari. Maka urang nang baibadat aja gawian tapi bungul itu mauyuhi awak salama-lamanya, iya banar himar mauyuhi awak. Wa huwa yahsabu annahu yuhsinu sun'a, tapi inya merasa gawiannya saling. Oh, baibadat adalah nang urang menganggap kada bagus ibadat tah. Tapi lamun ilmunya kada tapi ada, apa-apa? Nah, alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Itu satu penjelasan dari Allah kepada orang nang paibadat tetapi ilmunya kurang. Mengerti lah? Hah? Urang nangnya alim baibadatnya kurang, lawan urang baibadat banar tapi jahil, mana dua bagus ya? Alim nang paibadat. Itu nang bagus. Ya lah. Urang nang alim baibadat pangaler, lawan urang nang jahil baibadat rajin banar, mana dua bagus? Alim lawan rajin baibadat. Nah, urang menakunakan nang bagus banar aja ya kan? Tapi sangat disayangkan. Sejuta miliar sayang apabila kita ini mendengar habar kita ini sudah tuha, dunia sudah tuha, anu sagala tuha, langit tuha, bumi tuha, banyu tuha, baras tuha, tuha, macam-macam tuha sudah. Lalu kita wahini banyak-banyak ibadat aja, lalu bapikir ya, nukar anu ambal sering ganalan, ulah kamar, nah lah bahabar lawan tukang udah cepat bahalwat itu nih. Quran nukar, hadis nukar, itu ini ilmunya kada ada dimapa. Handak mahimati ibadat ilmunya kada ada. Maka kita wa ma khalaqtul jinna wal insa, handak melaksanakan liya'buduni ilmunya kada ada. Jadi ini mesti ilmu nang penting pulang, fikih pulang. Sebab ini pamulaan mengetahui sah lawan batalnya ibadat itu. Pahamlah? Sama sakadar. Ujar guru-guru barataan tipak aja sakadar aja. Mun kabanyakan banar nang kada tapakaiannya jua kada usah. Ya kalau lah sakadar aja, sakadar nang inggan tagal sorang memakai, tinggal mana nang sorang perluakan itu aja. Ya kada. Nah, ya kan baca Fatihah, inggan mana, nah, belajar kita itu tasydidnya, makharijul hurufnya, itu kalau lah. Nah, itu mesti tahu kita nitu tang. Panjang handapnya, mintu. Kemudian kita terusakan dulu. Mudahan Tuhan bari paham aja. Kemudian apa? Anu, ruwiya, ada kisah. Kisah ini kejadian. Nah, ini anna Sufiyan kana yahliqu lihyatahu wa yaqulu hiya syabat alal ma'siyah wa yaltakhu syaribahu bil adharah wa yaqul aradtu tawadhu'a lillah. Tetawaan urang. Ini ada urang batasawuf tapi jahil fikih. Jadi sufiyan jahilan bil fiqhi. Artinya tasawufnya alim. Ya kah? Tapi jahil. Kana yahliqu lihyatahu. Nah, nih. Janggut digundulnya. Nah, itu. Anu, wa yaqulu, lalu bepender, hiya syabat alal ma'siyah. Ini timbulnya di atas maksiat. Jadi baik dibuangi. Wa yaltakhu syaribahu, lalu pulang nang anu sesengot disapui bil azrah lawan tahi. Lalu bepender, unda sakira tawaduk lawan Tuhan. Ah, pada tetawaan urang. Tawaduk tu di mana garang andaknya? Sesengot kada disapui tahi, janggut kada dipotong, kada tentu di situ. Ya kada, matinya pun kalu kada bailmu. Nah, ini nang ngalih. Rusak kada gawinya? Nah, rusak. Coba kita baca di pinggir pulang. Sesedikit aja lagi nanya nah. Nah, paparak pukul 9 sudah hari. Anu, waqala sallallahu alaihi wasallam. Ini supaya kita menuntut ilmu tadi nang sedikit aja tadi, girang hati kita hendak menuntut. Rajin hendak menuntut. Dan pulang kita nih, artinya hati tu suka banar dimapa ninya nah. Waqala sallallahu, ujar Nabi, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid dini." Barang siapa menghendaki oleh Allah akan dia akan kabaikan, niscaya memberi faham ia Allah akan dia seseorang tadi fiddin pada ilmu agama. Jelas kah sudah tak? Ciri-cirinya urang nitu nang cagar bagus, niscaya ilmu agama paham. Entah tah. Amunnya pina pembabal masalah ini kada tapi mau paham. Itu bilang rasa ngalih kada dipikirakan tah, kutup-kutupan buih. Mun sudah masalah agama ni paham dibari Tuhan, itu sudah yuridillahu bihi khairan. Coba kita masuk ke dalam. Adakah qauluhu man yuridillahu bihi khairan? Ai kamilan aziman, fatanwin litta'zim. Barang siapa menghendaki oleh Allah akan dia akan kebaikan nang sempurna lagi sangat besar. Ini ciri-ciri urang neh nang dikahandaki Tuhan dapat kebaikan nang sempurna lagi gonol. Mana baik, mana sempurna, mana penggonolnya. Napa? Yufaqqihhu ay yufahhimhu. Memberi paham Allah akan dia, akan urang itu. Nah, fiddin pada agama. Iz makna fikih lugatan al-fahmu. Yuqalu faqiha bil kasri idza fahima. Wa faqaha bil fathi sabaqa ghairuhu. Sabaqa ghairahu bil fahmi. Wa faquha bid dammi idza sara al fiqhu lahu sijiyatan wa tabi'atan. Wa ma'na istilahan al ilmu bil ahkam syar'iyyah ijtihadiyah. Ya kah aja kita masalah agama. Qauluhu fid din wa fi hadzal hadis naninya nah. Jadi mintu kalau kita paham nah, barang siapa menghendaki Allah Ta'ala akan diri urang nitu akan mendapat kebaikan nang sempurna lagi penggonolnya, niscaya Allah memberikan paham, pengertian akan urang tu masalah ilmu agama. Fikih, insya Allah, tasawuf, tauhid. Barang aja paling-paling susunannya. Tapi bukan fikih, tasawuf, tauhid kada kawa lamun kada beilmu alat kita nak memaham. Iya, sorof, nahu, lugot, bahasa, ya kala. Nah, ini kan alatnya gasan memaham ini. Pabilanya sorofnya mengerti dibari Tuhan, nahunya mengerti, lugotnya mengerti, lalu masuk ke kitabnya membaca tauhid mengerti, nang tadi tauhid katru gais, fikihnya nang ini nah. Dola tasawufnya iya dibari, iya sudah nang yang sudah itu khairan kamilan aziman kada merupakan lawan apa aja. Nah, habis surah. Nah, itu sudah. Sugih kada tersalah jua pang pulang. Tambahan. Ya kah? Nah, sambil berdoa. Aku mendoakan banar kada tahu lagi, ikam mendangar aja sudah. Dengar aja itu sudah, doa bilang kada tahu lagi ya. Malahan nang paling bungul dihimatakan doanya, disambat nang bungul tu salawi ikung, sasalabal kali nyambat si anu itu nah, si anu itu, si anu itu, si anu itu, faqqihhu fiddin, faqqihhu fiddin, nah, ana arzuqhu uluman ladunniyan wa fahman zakiyan, macam-macam nang salawi kali, nang sudah terpintar-pintar lah lima kali kan cukup aja kalau disambat ngarannya. Nyala. Nah, selama masih hidup jua, sudah mati kada kondokan lagi ya kalo. Nah, habis. Nah, coba. Di dalam hadis ini ada sirrun, rahasia. Tiap-tiap rahasia bagus kada kayo? Kenapa ya jadi rahasia itu bagus? Urang kada sembarang menuduhakan, menampaiakan. Wah, ini rahasia unda aja. Kada mau membuka tak kecuali langsung. Nah, latifun, halus, urang-urangan nang tahu. Napa tadi? Ayo pang, wa huwa anna man faqqahahullahu fi dini tawaffahu iman. Ini nih. Jadi kalau sudah urang nang alim tadi, urang nang paham agama tadi dibari kebaikan, kebaikannya sempurna kada? Lamun mati kada beriman, kada sempurna ngarannya. Maka Tuhan berjanji tadi di dalam hadis ini tadi Nabi memadahakan, musti urang itu dapat kebaikan yang sempurna. Kalau sempurna tentu mati beriman. Jadi lamun hendak mati beriman, tuntut ilmu agama sampai.